Aphrangsi nanglitum kadokave adang seme kardom pajir-iklo, don marlitum penap Karbi Lammet Amei Volongkom Chiro pen, penap Karbi Lammet Amei Volongkom Chiro pen kapadopon-ikji hini angdeng ningkan asek hirbang amei ladak. Nepi alam ne chinghon chenam, hini angdeng ningkan asek hirbang amei, Karbi Lammet Amei Volongkomji Haru, Karbi Anglong adim methang sahep Sangtik Langso Volongkom Aji, penap niphai 21 Paipai achiklo ningkan 2025. Saihem Karbi Lammet Amei Sangtik Langso kedam atovar alongsi nanglitum aphan labangso hirbang amei padopon-ikpo, lasi Langpher ahavar arlo kedo along tin lo charli bom osomar atum seme penap asai angdeng along cherak sining theklo, lapen kethek keding jirpo jirpi, lammetpo lametpi atum seme penap asai angdeng along cherak chitu jani po sining thelo. Te penap jaimek mesen pen kepachun pon thekji aphan nanglitum kadokave tame nangbar-i rinti po pen nangpathidun po pusi nanglitum aphan tovar cholang-iklo.